Matetiky zegny atsika amin'ny fiainana andavanandro zegny variako amin'ny distraction raha maromaro na anaty Facebook tiato zegny na amin'ny YouTube tiato zegny eny fa na dia amin'ny namana amin'ny fiainana andavanandro donc soa zegny anao zao ty agnatin'ny chaîne YouTube tiato mbala namana THIERRY Titan zegny ty tsika ndraiky zegny andeha hagnazava zavatra kely intéressant be zegny izy ka mbala voalohany zegny anao zao ty agnaty chaîne tiato zegny soroko zegny anao tomisoanao aza digna zegny miabone fa activer notification izy ka fa voalohany zegny anao fa izy atsika izy ny volagno ty hoe matetiky zegny atsika amin'ny fiainana zegny efa miampitotsy raha raiky avy koropaka mitady moyen amin'ny raha ino mala tiako volagno 24 heures atsika matetiky zegny adinantsika hoe 24 heures ave tokony efa mitrain zegny atsika ino la training miofagna mialao zegny atsika alokany le raha tonga amin'ny fotoanany atolava zegny exemple aleko zegny za manokana zegny nanapa-kevitry zany andro anglais fotoana zay zegny nagnano commerce international mbala tsy sila za hoe andeha hagnano commerce international fa ny zavatra fantoko zegny mba tsy handaniako lera zegny mianatra anglais zegny za efa nazavazava zegny izy teo mbala tsy tegna nazava fa matetiky zegny amitsika zegny efa miambiny zegny mahazo vady vazaha teny anglais eo amizegny zegny somangelina atsika andeza namana andeza école mampianatra magnotany hoe aty ta izy mba misy école misy mampianatra tegna mahay mampianatra raha anao karaha fa mahay be raha tiako volagny izy aminaka manokana filôzofinaka manokana ty tokony zegny mbala tsy hainao ino antony tegna lanao izy fa raha nametraky tanjo igny zegny anao ilainao zegny le raha tokony fa tsy mandany lera eky zegny anao amin'ny raha tsy important tsy nécessaire tsy utile amin'ny fiaignanao zegny anao fa hoe mifantoko ity zegny raha tokony vitoniany amin'ny 24 heures anaty tsy abogna tsy kelikely izy tsy midika hoe mavita lera raiky anao na hoe 30 minutes anao eny fa na dia mavita 5 minutes aza ny raha tsy abono niany izy ty zegny 10 minutes niany izy ka tsy tapo agnaty 365 jours zegny izy ka mametraka calcul anao be zegny lera nikotragna zegny antony zegny allo tsika mila vola iny zegny izy ekena fa maro zegny atsika zao ty mivolagna hoe mila vola za mila vola agnontoniagna olo raiky ino mandraha tegna ilainao ka marozagna olona agnontoniako zegny tonga de raha za mila vola maro taminjare zegny nasaiko zegny hoe anao mila vola ohatrany vola ilainao misy vola za mila 20 millions za mila 50 millions nasaiko amizegny zare magnano apprentissage hoe kontia vola 500 1000 francs 1500 2000 2005 ataova jusque 20 millions raha volagny ankamarozagna raha nivolagny zay tsy vita compte atao 500 jusque 20 millions tsy mila very compte fa mila compter anao par 500 jusque 20 millions ankamarozagna olo tsy mavity raha tiako volagny izy ilay fotoana anagnanao niany zegny tokony ikotragnanao amin'ny raha raiky tianao zegny amin'ny raha raiky ilainao zegny ndraiky amin'ny raha raiky mety agnatsara fiaignanao satria matetiky zegny raha ohatra ka raisitsika amina vola zegny izy matetiky zegny atsika mivolagna hoe vola zegny fototry ny fahotana vola zegny mampiteraka raha tsy manjary amin'ny fiaina fa raha amina manokana zegny diso zegny tsy mary izy fa ny tsy fampiany training agnatin'ny saignintsika ty ato zegny tsy mahay hoe ino raha andeha ataonao izy ohatra exemple zao hoe amiagna 500 anao ino raha vitanao aminazy
Ankamaroan'olo zegny volagniny hoe amiana 500 izy kely loatra tsy ampy nefa zegny zaza madinika mahazo 500 izy falifaly satria hitany fa eny raha ilagna izy hitany fa efa izy ty fa izy kosa mbola dina hoe zegny tiako volagniny amin'ny vidéo niany ty zegny mba tsy andanianao lera amin'ny 24 heures anao zegny tsara zegny mikotragnanao amin'ny raha raiky mialoha exemple antsika tamin'ny voalohany raha ohatra ka mbala tsy mandeha any Amerika mbala tsy manao commerce international efa capable zegny anao amin'ilay monde fampinegnanaka afara zegny ino zegny le monde mba tianao atongavana zegny manomboka anao nizahy vidéo ty niany zegny amin'ny monde nino zegny monde makasiky footballeur sa monde makasiky artiste sa monde makasiky entrepreneur sa monde makasiky business sa monde makasiky fandrahoagna sa ino zegny amin'ny lambanao zegny hevitrinao makasiky ny valifampidigana zegny tapitry vidéotsika niany izy ka mala ila vidéo zegny anao ampagaraka izy volagniny azakina notificationao aveo rehefa miampile raha ohatra ka mahita fa tokony magnampy namanao zegny vidéo ty alao zegny andasana namanao na olona efatra quelque part hititsika magatsara amin'ny communauté soroko zegny anao mandeha gem soroko anao partage amagnaty tsika bye bye, it's all again.